Wel, dyma ni, Pencampwriaeth y Teirw yn adran y Gwartheg Pol ac Emily Jones o Benuwch sydd gyda fi o hyd. A mae yna 3 darw bach da o'n blaenau ni fan hyn yn does. Yr hen darw a'r 2 darw ifanc wedyn. Mae rhywun yn meddwl falle mae'r hen darw ni'n gweld o'n blaenau ni fan hyn. Emily, sy'n mynd i fynd â hi, ti'n meddwl? I fi, yr un canol ma. Mae fe'n... Fi'n hoffi fe. Os dim byd yn bod yr hen darw, just personal preference ynddo fe. Wel, yn handlo'n well, fi'n credu. Ie, mae hwnna wedi dal dy sylw di o'r dechrau'n deg, ynddo? Odi. Just mwy, chymod, like o. A fydde winner fi, no? A pa mae'r hael yn gwenu arnyn nhw a'r Gwartheg yn sheino fan hyn yn heilwen braf Llanelwedd. Maen nhw'n edrych yn gret, yndyn nhw. Trcha pwy mor hardd maen nhw'n edrych. Odi, na, maen nhw... cyfoethog iawn iddyn nhw'n does? Maen nhw wedi gwneud nhw'n dda, chymod, mae fe'n werth i weld nhw. Ydy, war y teg. Mae'r arddangoswyr wedi gwneud gwaith arbennig yn ei troi nhw allan. Joshua Brigg yw'r beirniad. Dwi'n meddwl bydd e'n hir iawn, achos wedi gweld nhw unwaith yn barod wrth gwrs yn dweud. Odi. Felly, bydd e'n gwybod yn iawn beth sydd angen. Ac yn dod lan a 3-3-3-9-9. Ac yn dod nôl lawr. Yn ail afel yn ei ffon. A ti'n iawn, Emily. Mae wedi mynd am y tarw ti di ffansio'r holl amser. Y tarw ifanc 3-4-dim wedi cipio hi. Da iawn. Na, oedd e'n sefyll mas, chymod, oedd e'n werth i weld. A'r hen darw yn yr ail safle. Llongorchiadau mawr iawn iddyn nhw hefyd. A dyna ni'n gwybod pwy yw Pencampwriaeth y Teirw. A mae'r heffrod a'r Gwartheg Gwrywaidd ar y ffordd.